Bonjour, bonjour à toutes. Koman i lé ? Toujours avec un grand plaisir et contentement dans le cœur, comme tous les matins, mi retrouv azot atèr la pou parl in pé de sak i spas dan nout péi, La Réunion. Dé ti zinformasion pou zot. Mi remèrsi azot, hein, lé la tou lé matin, dèrièr zot post, la, regard anou, sinon sa, au cours de la journée. Mi remèrsi osi sèt lé sur la télé é osi sèt lé sur le rézo Facebook. Mi rapèl azot toujour ke sèt émision la lé redifizé le soir vèr 23h10, si zot i vé aprésié sa le soir avan de dormir. Pa de sousi pou zot. Alor, nou va komansé avèk laktualité ki konsèrn anou, hein, avèk toujour se famé Covid-19, hein, avèk 163 nouvo ka ki la été konfirmé du 10 au 11 novembre à La Réunion. L'Agence régionale de santé, hein, ben, i konfirm tout sa. É i di azot ke sé une moyenne de 82 cas en 2 jours à suivre, hein, donk i fo fèr atansion, toujour rèspèkté, kom banna i di, lé zès barièr pou pa avoir par la suite soit un couvre-feu, soit un reconfinement. Alor, s'il passe à 150 cas par jour, ce sera normalement, comme l'était prévu dans ce que zot la di, ce sera un couvre-feu. Au-delà, à partir de 200 cas, si mi tronp pa, ce sera un confinement pur et dur. Ce sera un peu compliqué pour les personnes qui doivent passer Noël. Donk, ben la, la pèr pou la fèt de fin d'ané, hein, la fèt sé tou lé jour isi La Réunion. Kosa bezoin fé la fèt, sé shien, la fèt sé ti manz, hein. Donk, Noël sé kom in pé bonpé de fèt, kom la Saint-Valentin, lé fèt ki raport bonpé d'arjan o komèrs, hein, sé in business komèrsial. Donk, normalman, zot va gingn ékonomizé in pé si i konfine la, non ? Nou va parl du koté de Maïdo avèk le fé la pri anlèr laba dopi omoin 2, 3 jour. I fo atann a pé pré 1 ou 2 semèn an plis la pou ke justeman le fé i arèt, parske néna dé foiyé la, lé an dsou la tèr, hein. Zot i koné ke dan lèr, dan lé o laba, ou néna la foré odsi, mé an dsou osi, la pouritir dé fèy, tout sa la, avèk dé trou partou, néna andan la, dé rasine la, bien antéré, avèk pa mal de shoz ke lé andan. Donk, i fé ke le fé i pran an dsou é i risk de duré asé lontan. É pou sa, nou néna le minis dé DOM, lé vni donn in kou d'min, sipèrvizé, lé vni, hein, donk sipèrvizé an ranfor, avèk son bann ranfor, avèk anviron 80 ponpié sur le térin. Donk nou va avoir kèlkin i va apèl anou, hein, si i vé pas an dirèk, nou va pran ali. Télé Kréol, bonjour. Allô ? Bonjour. Oui, bonjour. Mi ékout aou. Ou lé an dirèk sur Télé Kréol, oui. D'accord, merci. Oui. Oui, je voulais parler un petit peu de l'actualité dans le monde. Oui. Anvoy aou, mi ékout aou, kosa ou vé parl égzaktoman ? Oui, d'accord. Oui, et voilà, est-ce que dans le monde en ce moment, comme tout va mal, est-ce que nous ne pourrions pas parler un peu moins, à La Réunion surtout, hein, ouais, dans le monde aussi, de la politique et de la religion ? Parce que on a l'impression que l'univers, le monde est un peu en danger avec tous les soucis. Oui. Et que les gens sont trop tournés vers la politique, ouais, et la religion. Oui. Voilà. Ah, vous voulez parler quoi, de quoi exactement, ou personnellement, ou lé pour, ou lé kont sa, mé sé koi out idé, ou de parler ? Ah oui, non, parce que en ce moment, par rapport au Covid, par rapport, Ah, donc vous voudrez qu'il arrête de parler de tout ça et parler d'autre chose ? Oui, voilà, voilà, voilà. Mais est-ce que là, il y a un sujet là ? Parce que moi, je parle en général. Non, mais là, l'émission ? Ma ésplik aou lémision, an gro, sé koi ? Lémision, sé dévlopé kèlk poin de laktualité an kréol dan nout péi isi, La Réunion, vu ke na d'ot journal i fé an fransé, an ta kont zafèr. É nou, nou éséy de, moin, mi éséy de parl in pé plis de La Réunion, sak i spas isi, de parl de sak i spas dan nout péi, La Réunion. Parske ayèr, banna, nou lé in média, moin lé indépandan sur se média-la, donk moin néna in vizion diféran de sak lézot i di, hein. Lézot, zot i gingn dé zinformasion ke lézot i di. Moin, sé dé zinformasion ke mi éséy d'analizé, voir in pé kosa i vé dir, sé zafèr-la. D'accord. Par exemple, le feu à Maïdo, par exemple. Oui, ouais, par exemple, le feu à Maïdo. Donc, est-ce que voilà, voilà. Voilà. Ça, c'est un peu, voilà. Voilà, mé sé in problèm de la natir. Oui. Sé sa mi vé vnir. Problèm de la natir. Èske le Rényoné, i doi pa tourn ali plito vèr la natir ke lé relizion ? Èske lé relizion lé pa dépasé é la politik lé pa dépasé ? Oui, mé de tout fason, nou pé ke fèr avèk. De tout fason, lé la. Kosa ou vé fèr d'ot ? Nou néna osi avèk, si ou vé revenir à l'incendie du Maïdo, lé trè intérésan sak ou di, l'incendie du Maïdo, mé à chaque saison, à peu près à cette époque-là, nou néna sèt insandi ki ariv. Èske lé anodin ou èske demoun la mèt de fé ou èske la pran tousèl ? Sirtou le fé, èske le fé i pran tousèl la nuit ? Moin, mi poz amoin la késtion. Moin, sé pou zistoman pozé la késtion é voir kosa lé posib de dir osi, in. Voilà. Sirtou, koman rasanblé lé Rényoné otour d'in problèm konmsa ? Oui, voilà, mé in problèm natirèl, konm tout lé sousi, alor, in. Voilà, oui. La poin in solision, tout problèm néna in solision. Voilà. Si limin i antour, si le Rényoné i antour, é nou lé kapab de fèr bonpé de shoz. Oui, é mé linprésion nou lé détourné, laktialité i détourn anou de plin de shoz, ah, ben, voilà, ke lom i doi fèr. Ou la tout di. Sétadir k'an fèt, voilà, voilà, sak ou la di, bah oui, laktialité i détourn anou. Sétadir ke lé mésaz anvoyé pou fèr détourn anou, sé dé mésaz ke la été déza ékri, formaté, pou donn anou, pou machin. Laktialité, ben, nou éséy, nou, pèrsonèlman, isi, sur Télé Kréol, nou éséy d'èt nèt, pa èt mayé dan la politik é pa èt mayé dan lé zot shoz pou pouvoir éséyé de doné dé zinformasion asé nèt, konm vé dir. Voilà. Nou koné koman i fonksionn La Rényon, nout péi, koman i fonksionn, in. Nout péi, sé pa sèt déor va ni aprann anou koman i fonksionn isi. Pandan dé zané, dé sièk, nou lété la, nou. Donk nou koné koman i fonksionn, in. Voilà. Voilà. OK, bon, nou, ben, si ou na dé sizé intérésan, ben, ou koné, zot i lans in ti mésaz, konm i di, sèt émision-la, lé destiné azot tout, in, ben, zot i vé kozé, ben, pa de problèm, donn azot. É apré, shakinn i donn son poin de vi, in. Donk, moin, na mon poin de vi amoin, mi vé dir, ouais, mi analiz in ti pé la sitiasion, é apré, mi fé pas azot linformasion. Oui. Si zot i trouv ke néna in afèr pou dir an plis, ben, moin, lantèn, mi donn azot lantèn, zot i di sak zot na pou dir, in. Oui. Nou sansir pa zot, nou, in. Mé i fo èt dan le rèspé dé zot, in. Ou koné koman i fonksionn. Ah, mé bien sir, bien sir. Kan mi parl la politik, sé la politik an zénéral. Ah oui, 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 bah oui. Parske nou na linprésion, nou na linprésion ke lé politisien la pèr de tourn vèr lékolozi, in. Ah oui. Mé oui, on sent ça. Ah oui, donk, mé alor ke lékolozi, i doi èt, sétadir, kan i di lékolozi la, sé pa favoriz sèrtin parti, sé, i vé dir la natir. La natir, i aport anou la nouritir, la natir i aport anou tout. Oui, oui. Voilà. Lèr i aport anou tout, de lo, tousa. Moin, nou na dé problèm d'lo. Voilà, donk, pèrsone i parl pi de la séshrès ke la u an 92, 93. Tout La Rényon té aséshé. É apré, la u in kri désénal. É la kasé in pon a Sin-Benoi. Limin i oubli bonpé de shoz, in. Oui, mé lé média, la plipar di tan, sèrtin lé la pou fé oublié azot, zistoman, in. Lé zourno, tousa, le sistèm lé la pou fé oublié azot. Ou koné, nou viv dan in monn de business, in. Sé pa, tan ke néna larzan, ba, ou antann azot, kan na pa larzan, zot lé antéré konm tang, in. Donk, voilà. Voilà. Ouais, larzan i manz pa, in. Ah, mi koné pa, mé la, aktièlman, avèk lé miliar ke Macron la mèt an plas la, donk nou voi tout bann boug politik la, i débark La Rényon, mintnan i aport la, i vien la, donk apré i va dir anou la pi rien, koi. Bon, ben, ou de kèl landroi ou apèl amoin ? Apré, mésyé. Oui, mésyé, de kèl landroi ou apèl amoin ? Sin-Benoi. Sin-Benoi, OK. Bon, ben, ékout, mi va lès la plas o zot, épi nou na kan mèm pa mal de shoz a dévlopé la-dsi. É ben, ou rapèl anou, koman ? Apré, sé a travèr Télé Kréol ke mi parl, mi diskit avèk ou, mé mi vé lans le mésaz o Rényoné. Oui, ben, oui, y a pas de souci, hein. Ke mi difiz linformasion. Ah oui, voilà. OK, pas de souci. Mèrsi de out apèl. Mèrsi, mèrsi bokou. Alé, mèrsi azot. Alé, au revoir. Mèrsi azot, mèrsi de zot apèl, la, sur Télé Kréol ce matin, avèk lé zinsandi, ben, dan lékolozi, na plizièr zafèr, é nou, nou lé zéré par dé zom politik, nou lé zéré par Léta. Alor, nou va prann kèlkin an dirèk la, si li vé bien pasianté kèlk segonn. Oui, Télé Kréol, bonjour. Allô ? Bonjour. Oui, bonjour. Mé par kont, i fo ékout amoin dan le téléfone, hein. Parske si, oui, allô, i fo ékout amoin dan le téléfone, si ou ékout amoin sur la télé. Bonjour, monsieur. Ah ouais, bon, ah, ouais, allô, oui. Oui. Bonjour. Oui, bonjour. Ah, ou, par kont, ou parl bien. Ah, parske se mésyé sa pasé, loditèr la. Oui. Loditèr la, ah, ou la voulu konprann ali, ou. Mé sé moin, li konpran pa lé shoz. Ou ankor pa di ali dofé la. Dofé, san fé, la poin fimé. Oui. Sa, sé pa li di ali. Oui, mé oui, ou la romarké ke lo fé la pri la nuit. Oui, mé sa, mé solman la, lo fé la, i pran pa tousèl, sa. I fo néna in moun la mèt sa. La, nou pé pa dir, bin, ke néna in moun. Mé nou sipoz ke néna in moun la mèt, mé mi vé dir, ou apré, si nou sa di... Non, bin, ou pé dir, ou pé pa dir la. An mèm tan, ou sé in om de politik, anfin, pétèt pa politik, moin pa politik. Mé, ou mèm, ou romark lé shoz, in, étan mèm pli jenn ke ou. Oui. Ou doi di ali, ou doi di ali, sé zoditèr la. Oui, mé, ah, mé, ou sé lanimatèr, ah, pa lanimatèr, lanimatèr, mon kréol. Oui. Ou di ali koman in fé i pran pa konmsa. Oui, mé non, mé shakinn i donn son opinion, mésyé. Mi lès ali kozé osi, in, ou konpran. Non, mé pa pou, oui, sa kout, oui, voilà. Lé pa de divizion, pa de divizion. Ouais. Ou di ali dirèk, ou di ali koman la vi lé konmsa, mé solman, dofé, i pé pa pran san alimé. Bin oui, mé la poin fimé san fé, konm i di. Voilà. Ou la konpri. É sa, ma fot de respé, mi yèm aou, mi yèm aou bien. Oui. Parske ou parl bien an kréol. Ah, dakor. Non, mé nou éséy, in, nou éséy kozé, in. Ou parl bien an kréol, ou sé in moun, ou dan lo moun, apré, fo demoun la respé. Apré, koman, apré, atrap ali, koman la atrap ali, in. Ah oui, non, mé, bin voilà. Donk, non, bin, fo lès la parol o jan épi lès azot éksprim azot in ti pé. Ayèr, bon, i va koupé, mé atèr la, nou, atèr, nou koup pa di moman ki rès dan la limit, sa pa insult demoun, sa pa jèn moun, koné, lo boug lé pa la pou défann la loi, bien sir, ou as rézon. La, mé koi, la, lé ti zami, Bakanot. Bakanot, létshi, bien la, Saint-Benoît. Ah bin, lé bon, bin, ni rod dé troi létshi anlèr ba, alor. Ah, parèy ke létshi lé gayar anlèr ba. Lontan té vann, konm la, i trap, i donn. Ah, oui, dakor, oui, oui, bon. Bon, bin, out prénon, sé koman ? Bernard, moin. Ouais, Bernard, bin, mi remèrsi aou d'avoir apèl amoin, parske mi sa fini mon journal la, épi ou rapèl kan ou vé, kan ou la anvi de parlé. Sé du lundi au vendredi, 6 heures, moin té la. Apré, ou pas solo. Ok. Alé, mèrsi, in. Mé zanti, ma fé konvèrsasion avèk ou. Ok, mèrsi. Alé, au revoir. Bonne journée. Alé, kontinié travay, mon kar. Alé, na artrouv. Mèrsi, alé, au revoir. Alé, déroulé. Bonne journée à vous. Ou pé pa fé rien. Ok, alé, mèrsi. Bye. Alé. Alé, bye. Ouais, konm mi oi zot lé nombreux et nombreuses comme d'habitude, hein. Bon, ma sa révèy in ti kou pou apèl amoin, lé bien. I fo de tan zan tan apélé pou, justement, fé par de zot, zot bann zinformasion, hein. Moin lé la pou donn azot inn, dé. É donk, la, bon, bah, fodré ke zot i rapèl in ti pé pli souvan. Alor donk, le ministre lé venu isi pou superviser tout sa, justement avèk le truc de Maïdo. Donk, dizon, i bat in pé karé, hein, é apré, sé de dir ke li lé venu superviser, sé dir in pé ke lé bann boug isi La Rényon lé pa tro kapab non pli, vu ke li lété la pou, justement, fé sa. Épi, justement, avèk l'insandi la, nou voi ke la réjion la été, la mobiliz ali, hein, donk li va donn dé troi kontra, kontra la mizèr la, pou bann demoun laba, kontra anploi vèr, pou édé lé bann asosiasion ki okip de sa. É rapèl azot, an 2010, kan la gingné se zistoir d'insandi la, bin, li lété la osi pou donn lé zafèr. D'ayèr, aktièlman, tout lé zom politik lé bien prézan sur le térin. Épi, dan le kad, justement, de se zistoir de Maïdo la, lankèt de la polis, hein, lé an kour, hein, banna i fé in apèl a témoin laba, pou lé pèrsone ke lété dan la nuit du vandredi 6 au samedi 7 novanm laba, la jandarmri Saint-Paul di azot, bin, fé konèt azot pou koz la-dsi, pou voir si zot i pé donn dé ransèyman. Le niméro de téléfone, sé 0262 45 45 45. Nou va alé vit fé la, su koté de la réjion Réunion é EDF, avèk in akor pasé ant Didier Robert é EDF pou lénèrzi renouvlab é lénèrzi prop, hein. Banna i vé fé lénèrzi prop, i vé éliminé bann sharbon, tout sa la, le fioul, gazoil, gro gazoil lour la. É donk, nou ékout in reportaz ki lé signé Jacques Marin. Le territoire va se doter d'un mix de production d'électricité 100% renouvelable et à très court terme, ce qui est effectivement une donnée absolument remarquable. C'est sûrement un des sujets les plus importants que nous posons aujourd'hui, Région Réunion, avec l'ensemble des partenaires, avec l'État, avec EDF, avec Albioma, qui est un des acteurs également, et puis l'ensemble des acteurs du monde des énergies renouvelables à La Réunion. Un sujet important parce que, au bout de 10 ans, aujourd'hui, nous pouvons dire de manière très claire que en 2023, c'est-à-dire demain, il n'y aura plus d'importation de charbon, il n'y aura plus d'importation de fioul lourd pour assurer la production d'électricité pour les Réunionnais. Et ça, c'est une véritable révolution que nous sommes en train de poser aujourd'hui. Et je voudrais vraiment, à ce titre, remercier tous ceux qui auront contribué donc à la mise en œuvre de ce nouveau mix électrique Réunion, donc avec la conversion donc pour la société Albioma, donc de l'usine de charbon, la conversion pour EDF de la turbine à combustion du port qui utilise aujourd'hui du fioul, et avec tous les programmes d'investissement que nous avons mis en place et nous continuons à mettre en place aujourd'hui, notamment pour le développement du photovoltaïque qui prend de plus en plus une part significative donc dans la production d'électricité à La Réunion. Donc voilà, c'est un moment qui est un moment très fort, c'est un moment qui est un moment, encore une fois, d'une vraie révolution pour le territoire, avec une démarche pour nous qui nous place très certainement parmi les premières régions au niveau national, donc à être capable aujourd'hui d'effacer donc une partie significative, quasi en totalité, donc des énergies fossiles. Avec ce programme aujourd'hui de conversion des usines d'une part d'Albioma et d'autre part d'EDF, avec tout le programme donc de développement donc du photovoltaïque qui est mis en place en particulier, et puis tout un sujet aussi sur la maîtrise de l'énergie, donc qui est porté par la SPL Horizon et par Alain Guezo, son président. Donc tous ces sujets-là nous amènent donc en 2023 à 99,7 % donc d'autonomie électrique. C'est un pas de géant qui est encore une fois fait aujourd'hui sur cette question des énergies pour le territoire. Oui, nous venons de signer une convention entre EDF et la région Réunion. C'est une convention de partenariat qui nous engage mutuellement sur des opérations de réduction des consommations d'énergie et qui va aider la région à engager un programme sur ses propres installations avec toute la gamme d'offres d'efficacité énergétique que porte EDF à La Réunion. Réduire les consommations, c'est travailler sur l'isolation, la climatisation, l'éclairage, entre autres. Donc nous serons là pour accompagner la région qui souhaite être exemplaire en matière de transition écologique et énergétique. Alors, EDF aujourd'hui, et c'est important de le rappeler, EDF est le premier et unique gestionnaire du réseau électrique de La Réunion. Par contre, nous ne sommes pas le seul producteur. Nous sommes producteurs d'électricité parmi d'autres. Aujourd'hui, EDF est producteur d'électricité par la centrale de PEI à Port-Est, centrale thermique qui sera convertie au biocarburant, comme ça a été présenté tout à l'heure. Et par ailleurs, nous sommes les opérateurs des centrales hydrauliques de Takamaka, Rivière de l'Est, Langevin, Bras de la Plaine. Donc nous sommes le premier opérateur hydraulique du territoire. Ce qui est important pour nous, EDF à La Réunion, c'est en tant que gestionnaire du réseau et fournisseur d'électricité de tous les clients, c'est s'assurer que l'ensemble des nouveaux moyens de production qui vont apparaître, nouveaux moyens de production solaire, mais aussi ces centrales dont on vient de parler, Albioma qui va convertir sa centrale de charbon à la biomasse, PEI qui va là aussi convertir sa centrale au biocarburant. Eh bien, pour le gestionnaire de réseau qu'est EDF, l'enjeu va être d'être certain et de garantir que le système électrique accepte et intègre ces nouveaux moyens de production, ces moyens de production transformés, de manière à garantir le service public de l'électricité pour tous les Réunionnais, donc une alimentation toujours de bonne qualité et en permanence. Voilà, une petite intervention avec les bann aktèr ki fé de l'énergie, ben, isi La Réunion, ki vann anou de l'énergie, é le kouran lé déza ashé shèr kan mèm dan nout péi, La Réunion. Si nou analiz bien la sitiasion, sak zot la di atèr la, zot i vé de l'énergie prop, sa vé dir toujour, moin mi kritik in pé, hein, moin mi di sak dan ma tèt, moin mi pans a machin. Donk, zot i parl de biokarbiran, de biomas, de bio isi, de bio laba. Donk, kan nou parl de biokarbiran, i fo bien inporté sèrtin biokarbiran. É sa lé fé pa dan dé péi, la plipar du tan, dé péi an voi de dévlopman ou dé péi pov. Banna i inport zistoman sé biokarbiran. É sé biokarbiran-la, lé produi par dé plant, la plipar du tan. É sé plant-la, i apovri kan mèm la tèr de sèrtin péi, o profi, bien sir, dé grann sosiété éropéèn, hein. Donk, nou koné, hein. Tout lé pa gratuit su la tèr. Si i produi d'in koté pou fé prop isi é de lot koté, i ashèv sakaz lézot koté, lé in not zafèr ankor. Donk, sé sak i fo dir, hein. Produir prop isi, sé kèlkepar, défoi, alé prann dan dé péi ousa zot énèrzi, zot dévlopman lé pa ankor konplé, zot lé oblizé se bat pou la mizèr, pou éséyé de gagné zot gazonri, é donk, bin, zot i détrui zot tèr, tout zot bann zafèr pou aport tout sa isi. Apré, nou na pa mal de shoz a kozé. Nou nora lokazion, bien sir, de dir sa, inkièt pa, in. Nou va parl osi de Noël, klé an jeu avèk in rekonfinman, konm mavé di azot, in, sé 150 par jour pour 100 000 pèrsone. Couvre-feu lé a 200 par jour pour un reconfinement pur et dur. É donk, le zafèr i fé ke, bon, bin, di azot, bon, bin, pou Noël, bon, prépar azot, sera in pé konpliké, la sitiasion. Nou va parl vit fé la d'in étid ki di ke le piman lé bon pou demoun néna problèm de kansèr, ou zot néna dé, zot i sort dan in maladi kardiovaskilèr, pou le kèr. Bin, lé roshèrsh d'in ta kont siantifik pou drésé in zasièt idéal pou ke demoun i manz bien, bin, ladan néna du piman. Le piman rouz na in posibilité de fèr viv demoun in pé pli lontan. Sa, sé zétid lé asé sérié, la été fé par l'American Heart Association. Voilà, donk pou dir ke demoun i konsom du piman rouz, i viv pli lontan é zot i rédui le risk de mourir d'in maladi le kèr, d'in kriz kardiak, ou sinonsa d'in kansèr. Zot i voi ke nout piman lé bon kanmèm, mi di anou tro for, i poik azot, mé pou nou lé bon, oui. Pfizer la anonsé in vaksin kont le coronavirus, bin, du kou, bin, i paré ke sé bann zaksion la grinpé d'in manièr inkroiyab. Le Canada la déza kaziman komandé plis de 56 milion de doz. Donk, sé in vaksin ki lé an partenèr avèk l'alman BioNTech. Bon, le sistèm, sé ke le vaksin, pou le transpor de se vaksin-la, i fo ke la tanpératir lé a moin 70 degré. Zot i rann azot kont, in konzélatèr, sé 0 degré, 0 a moin 10, moin 15, moin 20, é la, nou na moin 70 degré. Justeman, le transpor de tout sa, i devien asé konpliké, konm banna i di. É donk, sak la pasé avèk, justeman, avèk dèrièr se vaksin Pfizer la, bin, demoun, bin la, dé gro sosiété mintnan, i komans batay la, i vé dé par de marshé pou kour dèrièr, pou fabriké, justeman, sé bann konzélatèr ultra basse température, té vréman fré, fré glasé mèm. Donk, le sistèm, sé ke se bann konzélatèr la lé asé shèr, asé kouté, é banna la fine déza komansé in pé a fabriké se zafèr la. É donk, lé piès détashé i mank déza azot. Épi, nou va, bon, nou éséy pran kèlkin la, si li vé parl an dirèk. Oui, Télé Kréol, bonjour. Oui, bonjour. Oui, bonjour, monsieur, oui. Excusez-moi, mais il y a une conversation, monsieur, il parle bien. Ça me parle piment, piment. Ah, d'accord, oui. Oui, mé, bah, i fo ékout amoin sur la, dans le téléphone, sinon sa, sé in ti pé konpliké. Bonjour, la, voilà, bien avèk la konvèrsasion. Excusez-moi, mé avèk ranzé dé foi. Oui, bah, mé vit fé, hein, parske la, mi... Piman, la. Mé ankor pli jenn ke ou, moin, solman, mé konbien zanfan pou ou ? Hein ? Mé solman... Oui, mé ékout, ah, mi konpran lé shoz. Dakor, bin oui, bin, lé normal, oui. Mésyé, fo ou ékout amoin dan le téléfone. Parske si ou ékout amoin sur la télé, lé sa konpliké. I antandra pa ou. Oui, voilà, voilà. Oui. Piman lontan, té, la fé konm la bat gad, sa donn bann détroi, bann marshé pou rien. Oui, mé sé dé piman modifié, sa, zénétikman, sa. Sa, sé dé piman, i sort, eh, rès lé, moin. Oui. La lé bon. La, san mank de rèspé, hein. Oui. É, ah, ou parl bien, piman lontan, lavé piman, konm la, la. Konm la, 2 éro léro, larzan, konm la. Lontan, le fran té pa parèy, hein. Ah oui, mé sé vré ke, bon, bin, la vi la shanzé, lé pi parèy, hein, donk, bin, fo nou viv dan la modèrnité, nou viv dan, kan nou viv dan la modèrnité, fo nou rès konm i lé osi, hein, parske nou pé pa fé otroman de retourné an arièr. Oui, mé sé pou sa, té parl ékolozi talèr la, avèk mon éléktrisité, la limièr, tousa. Mé tout sa fé i pèy. Ah, bin oui, mé nou lé oblizé, hein, sé... Lontan, kan mi té marmay, mi lavé in biyé 500 fran dan mon posh, mi té rish. Ouais, mé konm la, lé pi parèy. Konm la, non, konm la, na 100 éro. Si ou vèy pa, ou marsh avèk larzan shomin. bann zenn la, i atak aou. Pa ou, hein, mé pa dan koman mi ésprim amoin. Oui. Non, mé de tout fason. Sigarèt, poin sigarèt. Ah, oui, oui. Non, mé sé sa, sé le fléo ki ariv isi dan nout péi La Rényon, hein. Bin, lé in ti pé konm partou ayèr, hein. Non, isi La Rényon, la, anfin, san mank de rèspé, hein. Isi La Rényon, la, i viv ankor bien, la, isi, tout, isi, na demoun sort lot koté laba, i ariv, sort la mèr, i ariv, nou akèy azot bien. Èske nou, konmsa, par laba, i akèy anou bien ? Ah bin non, lé pa parèy. Bin nou, ou koné. Lé pa parèy, mé in gran shanjman. Bin voilà, sé sa i mont aou ke kan ou lé dan out péi, ou lé dan out péi, kan ou lé ayèr, pa parèy. Donk nou, nou akèy azot, nou, nou akèy azot bien. La Rényon, sé, ma grandi ladan, anfin, mé né, mon papa mèt amoin o monn ladan. Oui. É la, moin, konmsa, mèt amoin dan le monn, mé solman, rèspèk demoun avan, apré demoun i èm amoin. Ah, dakor. Voilà. Bin, mi remèrsi aou de ti kozé. Alé, bin, mi kit aou, mé ouais, alé, mèrsi aou, épi a la proshèn, non ? Mon papa, mé sa di mon papa, moin. Alé, mé pli jenn. Mèrsi aou, alé, mèrsi. Tout le monde, ah, kontinié lémision, mon kar. Mèrsi bien, alé, orevoir. Alé, mèrsi, orevoir. Kit aou, mon kar. Alé, mèrsi. Donk, voilà, donk, zot i rapèl anou, mé la, i fo rapèl anou in ti pé du début de lémision parske sa va in ti pé tro vit. Nou va ashèv avèk le piman, ke lé bon pou la santé. Épi, la, lé déza 6 èr 25 minit sur Télé Kréol. Nou doi rann lantèn dan kèlk instan. Épi, na kan mèm pa mal d'informasion. Nou lavé a parlé de Jean Castex, ki va tenir une conférence de presse jeudi, à 9 heures le soir, heure de La Réunion, hein, pour faire un point sur la situation sanitaire là-bas, sur côté la France. Le parquet de Paris, qui a ouvert une information sur la justice contre la crise de Covid en France. Il porte plainte contre X pour abstention volontaire de combattre le sinistre, mise en danger de la vie d'autrui et homicide, blessure involontaire. Donc, voilà, tu vois, le Covid, il vient aussi avec ses machins. Nou néna osi ke une attaque à l'explosif qui a été faite le 11 novembre là-bas, du côté de Jeddah, en Arabie Saoudite, pour la cérémonie du 11 novembre, et a déploré ces histoires-là, jusqu'à dans le mort, banna i fé atanta. Donk, lé sérieux kan mèm, hein. La France i kondann sa, é voilà, donk, moin osi mi kondann, sa pa fé dé atanta, demoun lé antrinn pans le mor, la, banna i vien avèk zot bonm laba. Oh, mon Dieu Seigneur, nou foutu dan se péi. Nou foutu dan se bann péi. Alors, les entreprises ke lé shargé de kolèkté bann déshé ospitalié, lé sous tension. Nou va pasé dirèkteman la avèk Kozman La Rényon. Dan la vi, shakinn i port son kroi. Épi le mo rényoné, lakany. Lakany i vé dir demoun lé parès. Épi nou va salué Ginette de l'Entre-Deux. Ma di aou Ginette de l'Entre-Deux. Épi lézot ti mésaz ke ma gagné, se sera pou demin. Ma shèf pas azot sa. Nou va fé in poin sur la météo avan de finir. Le matin, le temps sera couvert avec soleil par place. Lé asé bien dégazé l'après-midi, hein, isi, hein. Mayotte, le temps sera couvert avec la pluie et par place le matin comme l'après-midi, le temps Maurice, le matin comme l'après-midi, le temps sera couvert avec in dégrin la pli su koté de Maurice. Voilà, se kozé La Rényon la, la fini in ti pé lon zordi. Mi remèrsi azot d'avoir suivi sa. Rendez-vous demain matin à partir de 6 heures. Sinon sa, la rediffusion lé à 23h10 par la. Ni artrouv. Bonne journée azot.